Buenas, aquí tenéis otro vídeo de blending con rotuladores de base agua. En este caso son los Tombow en la paleta de colores pastel, que es perfecta para la primavera. Como sabéis, a mí me gusta empezar dibujando la palabra con un rotulador clarito, como por ejemplo el gris N95, que una vez empecemos a dibujar por encima de él con el resto de colores, no se va a notar para nada. La palabra que hemos elegido es Bloom, que es algo así como florece, muy a juego con la estación en la que estamos, y lo que hacemos primero es el contorno de las letras para no tener que apretar demasiado en el lápiz, que luego a veces es difícil de borrar. Todos los materiales que vamos a utilizar están en la descripción del vídeo, en la caja de la descripción de YouTube. Lo primero que vamos a hacer es empezar con colores que sean fáciles de mezclar. En este set vienen muchos colores que están en la versión más clarita y en la versión más oscura. Por ejemplo, en este caso tenemos el verde más claro y el verde más oscuro, y estos dos colores van a ser muy fáciles de mezclar. Entonces siempre empezamos pintando con los colores más claritos y después en una parte pequeña del trazo pintamos con el color más oscuro, y con el pincel de agua o con un rotulador blender vamos extendiendo el color de una parte a otra de la letra. Vamos a seguir con el resto de colores que vienen en el set, y ahora vamos a utilizar los colores azules, haciendo lo mismo. Primero pintamos el trazo con el color más clarito y luego en alguna parte del trazo, en este caso en la parte superior, pintamos con el color más oscuro y extendemos el color. En el caso de que estemos utilizando colores que ya sean suficientemente intensos por sí mismos o que queramos un efecto un poco más sutil, no hace falta que mezclemos dos colores. Podemos empezar directamente con uno de los colores en una parte de la letra e ir arrastrando de la misma manera. Como en el caso del morado de la L o en el rosa de la primera O. Los colores que he elegido para la M sí que son bastante distintos entre sí. Vais a ver como el primer trazo es en un color rosa y el segundo es en un color azul más oscuro. Cuando mezclamos este tipo de colores es muy fácil que perdamos los dos colores originales y que acabemos con una combinación que sea un morado oscuro o un color de tono más marrón. Entonces en este caso siempre tenéis que tener cuidado de no mezclar demasiado los colores para que no se pierda el color original, y de ir limpiando el pincel si hace falta conforme vamos avanzando en la letra. Y para acabar como hemos empezado, vamos a terminar la M con un color azul mezclado con el verde.
Para hacer las flores y las hojas que van alrededor de la palabra, tenemos que dibujar la silueta en lápiz y después pintar con el rotulador solamente en la esquinita de cada hoja. Con el pincel o con el blender vamos extendiendo el color y podemos utilizar un solo color o dos colores. Aunque todos los rotuladores que estamos utilizando sean de base agua, hay colores que se mezclan mejor y colores que se mezclan peor. En este caso, el rosa que he utilizado para las hojas se mezcla bastante mal con el amarillo. Lo que podéis hacer cuando compréis un color nuevo es tener una hoja de pruebas, dibujar un poco con el rotulador para ver el color real que tiene y extenderlo con un blender o con un pincel de agua para ver si el color es fácil de extender y lo podemos usar para blending, o es difícil de extender y es mejor no utilizarlo para ello. Ahora vamos a añadir detalles a la palabra para darle un efecto, una sombra y un efecto un poco 3D, y lo primero que vamos a hacer es repasar el contorno de la palabra quedándonos más o menos a 1 milímetro con un rotulador negro de punta fina. Este es el tamaño 0,2 de Pigmamito. Se puede hacer también pegándonos completamente a la palabra o a la letra, pero si lo hacemos un poco separados le da un efecto 3D que queda bastante chulo. En este detalle por debajo de la palabra también vais a ver cómo los primeros colores se mezclan mucho mejor que los segundos. Si en alguna zona se os han quedado las líneas de separación muy definidas, podéis volver a repasar con el rotulador original y con el pincel de agua, tantas veces como haga falta. Para eso es recomendable que la hoja sobre la que estamos trabajando tenga un cierto grosor. Antes de borrar, aseguraros que esté todo completamente seco. Los últimos detalles que nos quedan es darle la sombra a las palabras y lo vamos a hacer detrás de la línea negra que hemos dibujado con el rotulador de punta fina. Este color que voy a utilizar es bastante oscuro, pero tener en cuenta que cuando hacemos las fotos, sobre todo si las queremos poner en Instagram, muchas veces aumentamos la exposición para que el blanco se vea de color blanco y no amarillento. Entonces, si aumentamos la exposición, los colores grises muy claritos van a desaparecer también. Por eso siempre vale la pena hacer las sombras un poco más oscuras, aunque nos parezca que contrastan demasiado, porque después en la publicación final se van a ver mucho más atenuadas. Pintamos
los reflejos de luz con un rotulador blanco en el lado contrario al que hemos hecho las sombras.